Үтүө күнүнэн күндү кыыс сайын биэриини көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги наһаа бу олоҕу атыннык, кэрэтик саныыр Наталья Владимировна Махарова ыалдьыттыы кэллибит. Кини тиэргэнин бу биэриигэ көрдөрүөхпүт. Наталья Владимировна медицинскэй билим доктора, Саха сиригэр биллэр кардиолог быраас. Бу тиэргэҥҥэр кэлэҥҥин наһаа үчүгэйдик сынньанар эбиккин дии. Уонна бу көрөөччүлэргэ бэйэҥ бу тиэргэҥҥэ ханнык үүнээйилэри үүннэрэрин туһунан сиһилии кэпсиэҥ дуо? Махтал. Мин били үлэбиттэн үлэлиир буоллаам дии. Киэһэ кэлэн бараммын халайан, сылайан баран кэлэн бараммын калиткабын астым да уунан кэбиһэбин. Онто киэһэ хойукка ылы манна сиргэ буккулуһа диэхпин сөп. Онтубуттан наһаа астынабын. Она били олох халайбаппын. Халайдахпынан даҕаны түргэн бады ааһан хаалар. А так мин булааны били бу тиэргэммит буоллаанан олорбуппут дьиҥинэн биэс эрэ сыл буолла постоянно олорбуппут. А так били основной били улахан основной концепциябыттан били боростой туохтары үүнээйилэри үүнэриэххэ манна үүнэр саха сиригэр саха сиригэр үүнэр үүнээйилэри үүнэриэххэ диэн ону суоппутум кэллэҕэ. Дьарыктаммытым ыраатта. Ону аан бастаан иҥин араас сэбэккини хоҕуруттан аҕала-аҕала олордо хатаан. Иҥин араас маһы аҕала-аҕалабын олордо хатаан туох да үүммэт. Ону ол саҕана интернет да суох, туох да суох, үөрэтэр киһи да суох курдук. Барыта били киһи бэйэтэ уопутунан. Кэнники хас да сыл буолан баран дьэ били өйбөр киирдэ. Ботаническай сад диэн баар эбит, онно дьэ хайбахтык наһаа үчүгэй грамотнайдык үөрэтэллэр, үүннэрэллэр эбит диэн ол кэнники хас да сыл буолан баран. Ол иһин билигин ол били биһиэхэ үүнэр үүнээйини уонна били многолетниктары диэн элбэх сылга үүнэр. Биирдэ олордон кэбиһэҕит уонна бэйэтэ сыл аайы сибэккилиир үүнээйилэри үүнэр. Көрдөрүөхпүт. Аха. Били кыһыммыт уһун баҕайы кылгас сайыммытыгар били киһи хаас эрдэ үөрүөн көтүөн баҕар хаҥа күөх өҥү көрөн хэбэккини көрөн ону миэхэ буолла аан бастан били туох непрерывное цветение оҥорор наар хэбэкки хэбэккили турар друг за другом аан бастаан ити туоҕум хэбэккилиир черемухам черемухам буоллану мин биирдии эрэ маһы олордубаппын серию. Допустим, черемухам алта да хэттэ штука. Ону цветение-то просто үчүгэй сыт сымар бөҕөтө буолар, наһаа үчүгэй олох киһи астырдык. Махмаан Махмаан сибэкки. Быйыл ити били ардах түһэн эбэккитин туохтаан кэбистэ. Ол кэнниттэн бу бадаан диэним тахсар. Мантыйбын көрө-көрө үөрэбин. Тоҕо диэтэххинэ хаартан инник олох күп-күөҕүнэн тахсан кэлэр. Наһаа үчүгэй. Олох колокольчик курдук розовай дьүһүннээх сибэккилэр үүнэллэр эбит. Бу туоҕа хэбирдэхтэрэ кырыскытаанах наһаа үчүгэй крепкэ баар. Оны дьигинэн бу эмтээх. Аллара түөр маннык хатар бу хэбирдэҕин чай оҥорон. Курильский чай диэн. Ол туохха көмөлөһөр бу бадан? Вообще киһи сүрэҕэ сүрэҕэр иҥин диэн вообще давление түһэрэр иҥин диэн. А то мен биирдэ да оннук туохтаан көрбөтөҕүм. А так, в принципе, возможно диэн. Аха. Ээ, наһаа үчүгэй эбит дии. Көрдүгүт да бадааны үүннэрдэххитинэ чэй оҥоруоххутун сөп эбит. Өссө бу манна көрдөхпүтүнэ биһиги лилейник баар эбит. Бу Бу хаһан сибэккилиэрий? Бу хойутуу хоох сибэккилиэр сардаана кэнниттэн. Аа, эмиэ хардааны курдук диэбит. Хардаана курдук только саһахха иннэх. Маннык үрдүк, баччыка үрдүк. Уонна бу били бу бу пара били маннык бу быыһыгар үрдээн баччыгы баһырда. Үчүй байдык көстөр. Онон бу мана тылаһарбытыгар били кэргэним баар эрдээнэн бу эмбиһикки диэн. Уонна атыны тугу да атласпаппын маннык игрушечный туохтара именно бу манар бүлүү напоминает били супруга моя. Ага. Манна вообще бу экспериментальный площадка мена. Бу, допустим, бу бэһи мин били формируйдубун. Били Японияҕа бонсай үүннэрэллэр дибэстэн ол курдук. Көрдөрүөххүт да хайдах кырыйаҕыт туу, хайыыгыт туу. Бу хаас эрдэ бу үүнэр дии бу. Бу уже хойутаатан бу маны маннык тоһутан кэбиһэҕин. Маннык тостор, илиинэн тоһутуоххана. Оччону кылгыыр. Бу, например, уже формируйся гынан эрэр. Аха, элиһин бу хаҥа умнастар тахсыбыттар. Аха, манна элбир. Аха. Аха. Тэп онда мана шапочка хос булуохтаах. Онно баларын ылыам, көрүөм. Ону мин тоҕо бэһи олортум диэтэххэ, бу бэс быыһыгар бээтин условията буоллаҕа дии. Ол иһин били выживаемаһа эҥин үчүгэй буолуо диэммин. Атын тоҕо били сложно будет. Ата бу аттыгар киниэхэ барбарис үүнэн турар эбит. Бу буллаанан дьигинэн олордубутум уже үһүс сыла. Самое главное хоҕуруттан кэлбит бу барбарис буолла дии. Сыла тахсар оны хэбэккилээбэт, оны энэттин диэбэт. Иккиһэ наада. Иккиһэ наада, парата наада. Парата наада. Ону паратын булуом ээ Манык тигээйлер очоно кэлэннэр бэйэ-бэйэтин. Аха. Үчүгэй диэн чэ кыстыыр эбит диэн биллэхпит диэбит. Ол ол. Ахуа итиннэ элбэх баҕай туох олордубутум лилии. Ботаническая сааттанылар. Онтон эмитэ хатаммакка турар, бу манан эмиэ тураллар бу. Манна арый күннээххэ иһин үчүгэй ону көһөрүөхтээхпит. Бу Наталья Владимировна хайыыр эбиккин ди линолеум ду туох ду угар эбиккин ди сыыс от үүммэтин курдук. Аха, төһө буоларый уһуна бу? Бу а бу где-то сантиметров 15-20, 15 быһылаах аската. Атын очооно от сыыс от киирбэт. Аха, уонна били баннык границаланар курдук. Бу дьиҥинэн засыпной хаус сир. Аргы былааммыт атын этэ. Оҕуруоту иһин улаханнык олордубаппын, урут били эдэр эрдэхпинэ олордор этим. Хортуоска диэн, моркуоп диэн баттым. Ол аҕыһуонус тоҕуһуонус сылларда. Онно аһылык суох эрдээнэн ону дьэ олордубутум ахан. Билигин профессионаллар бааллар, үчүгэйдик олордоллор. Ол иһин билигин били для души диэппин. Эбэкки олордубун. Уонна салат. Уонна салат. Хаас эрдэ салат зеленый цвет халааты баас төһө кыайарбынан тоҥоробун, сиибин, элбэҕи сиибин. Оттон салат ити хэбирдэхтэрэ эҥин сүрэххэ эмиэ наһаа туһалаах Аха, калия, магний много. Аха, ол иһин туһалаах диэммин вот ону баасан грядка, аҕыйах грядкалаахпын. Түөрт грядкалаах эбиккин да. Аха. Манна салат бөтөн үүннэрэҕин. Ото бу Бу спирея диэн эмиэ бу биһиэхэ үүнэр били биэрэккэ туохха туох кыһыл мас диэн сахалыы просто кыһыл кыһын күһүн хэбирдэҕэ кып-кыһыл болар кып-кыһыл буолар кыһынын буоллаанан бу маннык кып-кыһыл туохтара лабаалара уонна мен наһаа чөдүк көстөр уонна маннык стрижканы иҥэн хэбилүүр в принципе аха уонна били хабан кэбиһэллэр туох забор куһаҕан сири иҥэн киһи маннык туохтун сөп хабыан сөп оказывается диэн Вот. Бу тиэргэҥҥитигэр өттүгэр мангальная зона бар эбит. Мангальная зона. Оло бу тиэргэҥҥит барыта били участоктарынан Ага. токкуйдаан эрдэттэн оҥорбуккутта ландшафтный дизайн. Ага. Киһи киһиттэн үөрэнэр дибит да. Ол иһин билигин, кстати, те эһиги марафон ыытаргыттан просто били эдэр кыргыттар билин хаачуйда олордулар ди. Ону ити били эһиттэн үөрэним. Мен хас тахылы үөрэннэм дибит. Билигин була били ускоренном темпе буолла ди. Бу уонна туга акацияны олордорбун сөбүлүүбүн. Бу наһаа үчүгэй буолбут дии. Оны кырыйаҕын дии. Маны кырыйабын, маннык пилалаахпыт. За лето иккитэ эҥин кырыйабын. Аан бастан ылар сылбар таах тугу бартын быһыахпын наһаа баҕарар. Даже маны ламмын кырбытым, кыпычкаан оҥорбутум. Бу эми бартан сиэмэннэн олордум. Бу акация наһаа үчүгэйдик зонирует. Аха, зоналыыр эбит да. Ол туох буола турары көстүүбэт. Хозяйственная часть көстүбэт. Ата бу тиргеңитер очону ол өттө бу барыта бестер тураллар ди ону тыыппатахха. Ону специально кине тыытыллыбатах зона. Онна буолла бу маннык били сооружение, зонирование. Тати кэргэним, конечно, били илиитэ үчүгэйдэ. Онна тугу ханыырбытын икки бииргэ былааннаммыт круг иккен бииргэ оҥорор Мин хэбис сэргим ону топориттаах турабын эбэтэр тоһоҕоҕуна аҕал молотоппун аҕал диэтэҕинэн барытын иннигэр кэннигэр сүүрэ үчүгэй Вот ону били иккен бииргэ оҥорор буоламмыт, иккен бииргэ краскалыыбыт, мин тутан биэрэбин, кини саайар. Диэбитин эбити, допустим, туоҕун эмиэ ити тас туоҕун түндүк ити обрамлениятын иккен бииргэ оҥорбуппут. Барытын. Аха. Иккен бииргэ краскалаан дьэ манна саайан ииннээн буоллаа дии. Бу сибэккиигит кашполарын бу эмиэ оччону кэргэним оҥорон биэрдэҕэ дии. Мин тутан биэрэбин, ини тут маны тут диэтэҕинэн эргэ мастарынан, хаалбыт маһынан, тобоҕунан бастан ну. Аха. Ону самое главное условиета, оказывается, биллим хэп. Бу манна кыратык дыркалаах буолуохтаах. Очо тыынар, уу туохтаабат, хаалбат уонна хытыйбат эбит. Ону булан... Бэйэтэ дренажный бэйэтэ Вот ол иһин турбутар атта. Хытыйбакка да турар. Уонна бу киирэр ааҥҥа наһаа кэрэ сибэккилэр эмиэ бааллар, ырылга үүнэр. Бу эмиэ били многолетний эми сылай бэйэтэ маннык тахса турар. Мертензия диэн научная аата. Мертензия. Мертензия диэн. Ону те үчүгэй диэн били корневищемнан те размножается, но агрессор хоҕус эбит оказывается. Агрессор хоҕус эбит. Олох кыракыйыл битимэ мин дигинэ. Улаатын улаата. Би манныгар ыллаҕым диэн размножается. Наһаа үчүгэйди. Колокольчик курдук. Колокольчик курдук уонна хайын бу били хэбирдэхтэр улаатаннар кырыһы байдык көстөр. Төһөр хэбэккилиир. Оттон неделя курдук турар. Били многолетние отличаются тем, что били аҕыйах күҥҥэ турар. Вот. Оттон эһиги ити били эттигит аан бастаан черемухаҕа тибиккиилиир, онтон бадаан, онтон бу, онтон хардааналар. Ол водосбор актилегия диэн. Ол наһаа үчүгэй. Билигин онно тиийиэхпит. Бу маннык баран истэхпитинэ бу бархатсын наһаа билэр эбиккин дии. Мин били бархатсы били хирге олор хирге олорорун наһаа сөбүлүүбүн. Кашпоға олороллоро отдельно. Ото именно хирге олордохторунан грамотно олордоххо олордоххо наһаа чүдүгүүнэр. Көрдөрүөхпүт да хайдах. Мана в принципе туох да сложная хуох. Уонна мин били профессионаллар олордоллоро наһаа үчүгэй диэн ханыбын. Мин бэйэм били үлэм элбэҕэ бээ тыын солом хуох ол иһин бэйэм рассадам качествота наһаа куһаҕан. Ол иһин били профессионалам доверяю, я покупаю диэбит курдук. Ну бу уонна маннык элбэҕи олордорбун сөбүлүүбүн. Сирбит була маннык олох ырыхлай буолуохтаах перчаткабын кэппэтим дии. Аҕалыым эрэ. Манна улахан туох тутуга суох. Песок в основном, уонна бээтин сирэ. Аха. Уонна хэбэккиибин буоллаҕынан расстояниетын где-то 30 тиҥин хүббэ 5 сантиметр гынабын. Ди? Ону бу хэбэккиилээн уже турар буоланнар наһаа үчүгэй. А так онно били эйигиттэн билбитим дии маннык удобрение. Аха. Бу үчүгэй удобрение. Биирдэ кутан кэбиһэҕин олордоргор. Онно хайын бу бириэмэтэ суох дьонно риҥин удобрение неделя айы кутта куп буолбаттар. Туох диэн долгоиграющая диэн. Аха. Ону олох бутун кыракый кутабын дигинэ манна. Манна. Вот онно бу хирема главное биле рыхлай буолуохтаах. Үчүгэй буор буолар. Үчүгэй аха. Бу чону манна хара буор да или били атыыласпыт буор. Опа хара буор биле урукку себеккилериҥин тохторун тобохторун кутабын. Аха. Бу, например, хилистерин кыратык көннөрө түһэбин. Аха. Уонна тупалар анньан кэбиһэр буллаан. Тохто тупахух. Ага, все. Тут ничего сложного нету. Только манна аан бастаан били үчүгэйдик олох кутуохха наада. Уутун үчүгэйдик кутуохха наада. Кутаҕын? Онно манна фитоспорин кутабын, кстати. Ага. Куппатым дии. Ага. Онно үчүгэй хоостук олох доргуччу уутун манна оло доргуччу кутуохха наада. Ага. Онтон бу олордон баран уу кутан баран үһүс төрдүс күнүгэр бирде уу кутабыт диэбит курдук или неделя курдук турар. Ото маннык көрөбүт. Аха. Куруук илиибинэн тутан көрөһдүм. Били ардыгар наһаа элбэх кутуллубут буола ардах түһэн хаалыан сөп. Ону строго через день игин диэн ахтаммат. Ону били человек руками чувствует. Хэбэккилэрбин барта маны илиибинэн тутабын. Оннук Сирбин, аха, сирбин баннык тутан көрөбүн, кууран эрэр, хатан эрэр, хэпэбит диэн оннук илиигинэн киһи чувствуйдуохтаах да. Аха. Бу маннык көрдөххө мин ха үчүгэй хэбэккилэринэн композициялары оҥорбуккун дибэт да. Бу дихондра диэн? Дихондра. Аха. Кини Дихондра наһаа үчүгэй герани кытта турар эбит. Аха. Бу үчүгэй диэн улах баттах курдук маннык уһаан түһэр. Уһун баайдан маннык сейчас соҕуруу үүнэрэ наһаа үчүгэй. Бу саха сиригэр хаҥаа үүннэрэр буолан эрэллэр. Үчүгэй диэн бу маннык пришпиливаешь. Үчүгэй байдак маннык ылаҕын. Оны хойуннарар гыннахына маннык сиргэ ылан ээ хиригэр маннык баттаан маннык хайан кэбиһэбит. Хилистаттара. Хилистаттара. Уонна очоонно бу мантыктан эмиэ маннык. Бу идеята диэн бу мандык түһүөхтээх. Бу эмиэ лизимахия оннук тема. Наһаа үчүгэй эмиэ маннык уһун суһуох курдук маннык түһэрди. Бу кыһылы кытта уонна бу традисканцияны просто ылан быһа-быһабын маннык анньан. Аа, бу били дьиэҕэ үүнэр сибэккини эмиэ таһырдьа үүннэрэр эбиккин дии. Бу эмиэ маннык Чубат суһуох курдук түһэр. Аха. Вот оно, били, үчүгэйдик сочетается, онно бу кыһыл маҥан диэн маннык бэйэм. Ону били творческай соҕустук киһи хайаатаҕынан киһи энергия бөтүннэр диэтте. Ана хир мин уже идеялаахпын. Ханнык сибиккинени хайдах олордорбун, хайдах иннээх олордорбун уже идеялаахпын уһун. Аныскы хылбын просто кэтэһэбин. Наһаа үчүгэйдитинник сыаллаах иджерти. Эн бэйэҥ эппитиҥ ди. Олох үйэм тухары олох бэйэбэр сыал туруорунабын, кандидатскайбын, докторскайбын, онто оҕолорбун. Онтон бу билиҥҥи бириэмэҕэ бу кэлэҥҥин тиэргэҥҥэр маннык сынньанаҕын, сибэккиилэри кытта Кэпсэтэҕин. Кэпсэтэбин, үөрэбин, үөрэбин, ото киһи вообще позитивно буолуохтаах. Бээтин ис туругар да үчүгэй. Киһи хатаабатаҕын тоҕо мин сатыахтаахпын диэн. Эп. Ол иһин биде мин эбэм куруук этэр этэ, мин эбэм туох диэт, киһи киһиттэн үөрэнэр диэн. Киһи сатаабатаҕа уох. Кини хатыыр буоллаҕына эмэни хатыахтаах диэн. Олус сөп этии диэн Наталья Владимировнаны биһи истиэхпит уонна эн сүбэҕин бэйбиэр ылыныахпыт. Уонна дьэ бу Баран истэхпитинэ биһиги эмиэ бу композиция көрдүбүт. Бу эмиэ кэргэниҥ били оҥорбут кашполара. Бу иһигэр туох биэдэрэ диэччилэри дии? Строительный тазиктар. Үчүгэй батик үүнэллэр эбит. Бээтин били тазигынан кыраһыбай хохпуллар. А так маннык иһигэр көстүбэт. Бу хэбеккитэ бу сальвия уонна бу били бата ипомея. Ипомея батат. Просто маннык түһэр эмиэ. Уонна теплолюбивый, ол иһин күнү сөбүлүүр. Оны өҥө наһаа чуоны кыһыл сальвияны кытта наһаа наһаа тапсар. Тапсаллар. Тапсаллар. Вот. Бу многолетний быт эмиэ аквилегия эбэтэр водосбор диэн. Эмиэ бу аһыллыбакка пока тураллар. Наһаа үчүгэй дии. Хассыарда просто хэлэбиити турар буолар. Наһаа үчүгэйдик кырыһыбай байтык көстөр. Ол кэнтэн де бу сарданаларым тахсаллар. Дэ бу таххаары. Таххаары. Сардаанам везде. Бэлэмнэнэ дьон. Эмиэ сардааналары бу ботаническай садтан аллаҕа. Биир туох кэлбитэ, онтон бу по всему участку блин сардаанам элбэх. А, бээтимин түрү түрү тахса тураллар, аха. Онна бадааны эти бүтүнү размножайдыыбын. Бу была аквилегия үчүгэй диэн сиэмэннэн наһаа үчүгдүк туохтуур. Ханна баарылан үүнэһиччэр. Онтон бу сибэкки үүннэрэн хаҕалыыр кыргыттарга бу холобур били туох эрэ бастакы ыһылга хатамматаҕына наһаа хомойоллор дибэт да оннукка туох сүбэ биэриэтигити? Хатамматаҕынан идем дальше буолла ди. Аха. Хадах барта хатаммат. Аха, особенно хаҥа аан бастан олорундар бириэмэ били барта сразу отлично буолбат буолла ди. Киһи опытырар буолла ди. Баар тугур хатаабатаҕым буолу, Аны анализтан көрөр быллаан ааҕаҕын. Блин, интернет ситимэ буолнай үөрэтээччи элбэх. Вот ол иһин ничего страшного. Ол иһин хитери баран иһэбит. Аха. Атын сибэккиин эбэтэр хатаабатах эбиппин, хыыспыт эбиппин, аныыска эмиэ олордум, наһаа сөбүлээбит сибэккиин булла дальше эмиэ олордор буллаам дии. Бу сирень аха, наһаа үчүгэй сибэккиилиир. Бу улаатта эмиэ 6 сыл буолла быһыылаах. Только ити биир сиренем быйыл үллүйэн хаалла. Аһаҕас сиргэ турар буолан дуу ити. Ону ити кыракый уонна туох этилэр сибиэһэ хоос этилэр. Хаппатахха да чоҕону бу сирине. Эдэр били маһы хабар эдэр оҕо эрдэҕинэн хабар ухода больше требует. Ол иһин ити халлакка халан халбыт тумнулла халбыт. Манна буолла бу компост Компостер диэн буолар. Мин бу хаҥа көрдүм. Былырыын тиэргин биэриини ыытарбар кимиэхэ да көрбөтөҕүм. Мин били аппараттары билэбин түүн холбуугун, аһылык отходун били маннык компост оҥор. Онон мин бэйэбэр били туттааччыппын оҕороппар. Эһиэхэ олох бу маннык били улахан эбит компостная яма дииллэр дии нууччалыы эттэххинэ бу манна дьэ тугу-тугу кутаҕыный хайдах бу компосткун эн оҥороҕун Манна били растительные расходы мин кыһыннар олоробун дии ол иһин кыһын туох баар аһылыкпын олох биологический продукт натуральный была дии ол иһин мин была туох баар астаатахпын иһин бартан для меня ценный продукт потому что это барта в землю превратится диэммин олох били чернозем наһаа үчүгэй чернозем буолан тахсар самый туо диэн хаас манна күһүн то есть били били хап туох быспытын били кыһын манна эмиэ лабаалар лабааларын бартын манна сэбирдэхтэри сэбирдэхтэри бартын ити газоннаахпын де газон туоҕун бартын манна кутабын отун чиэрбэлэрэ тылаһаҥ манна ылан манна уган кэбе оны олох сыта хуоҕа битти таммат олох ээ аха. Онно өссө итии уу кутабын диэн. Хаас эрдэ итии уу кутабын. Уонна бу именно компост манна били процесс бөҕөтө барар дии. Илиигин манна иһигэр уктаххынан иппитии буолар. Ол иһин манна били теплолюбивые бахчевые или тыква, или кабачки наһаа чөлүгүнэр. Олох ылан манна олордон кэбиһэм. Олордон кэбиһэбин. Надёди. Аха. Самай туоҕа диэн сирин хайдагылабыный диэн. Ону бу лайфхака диэн бу досканнан илииннэн маннык киһи күүс наада только өрө тардан аһа. Оччонон ыннарат түтэн аһаҕас буолар, ону хиргин ыннарат. Онно дьэ бу системата иҥин наһаа токкуйдаммыт эбитти. Бачча үлэлэр элбэх эбиккиинэ олордубут, маһа олордубут буоллаххынан уход ууну любой уу таһааһына. Ону урут мин били оҕо эрдэхпинэн биэдэринэн таһарбын өйдүүбүн. Айа да өрүстэн таһар этибитти. Били ону олох токкуйдааммын билигин бу манна барыта туох турар капельный полив. Хеп ол иһин мастарбын ону биэдэрэннэн хүүрэ сылдьаммын мин олор укпаппын. Хаас эти краммын ахан кэбиһэбин уу кэллэҕинэ ночоонон кыралы-кыралы туохтуур капельдыктар. Наһаа үчүгэйдик толкуйдаабыккытти. Онно мин өссө Наталья Владимировна эйиэхэ бу эмиэ үлэлиир зона диэн баар эбит да туох баар инструменнарыҥ барыта биир һырга чүкэбээтик тураллар эбитти. Бу олох мин баҕа санаам. Бу били туох ти поддон диэбэт. Аха. Ону ылан дьиэҥ өҥүн курдук кырааскалаан кэбиспит эбиккин. Киһи үйэтин тухары үөрэнэр диэн буоллаҕа дии. Киһи бэйэтигэр хайдах эрэ чэпчэтиэн баҕарар үлэтин. Онно сыл аайы оннук толкуйдааҥҥыт идея киирэн капельный полив надо эбит диэтиги. Элиһин бу элбэх сылга үүнэр үүнээйилэри эмиэ оннук идеяттан үүннэрдэххэ. Ото киһи сааһыран иһэр буоллаа дии. Хайыҥҥа хэбикки дигинэн наһаа үлэлээҕэ. Хорох күҥҥэ элбэх баадык кутаҕын иҥин. Ол иһин мин били сааһырар саастаах оҕус киһи быһыытынан били простойдук кэнники бэйэтэ тахсан үүнэ турарын ол онтук күйдүүр буоллаам дии. Ол иһин дьоннорго ити ити акация иһин бэрт простойдук үүнэр, ол иһин уһуннук үүнэр хэбэккини баһаалыста үүннэриҥ, дьоллоох буолуҥ, үөрүҥ-көтүҥ хэбэккини көрөн. Наһаа үчүгэйдии. Аха. Дьэ уонна бу диэки баран истэхпитинэ ол наһаа үчүгэй зона баар эбит хаачылла. Итиннэ олорон кофе иһэҕин Ой, ардыыр утуйан хаалар ки. Суорхаммын ылабын, оны утуйан хаалбын. Ати түүн били наһаа чиэс күннэр иин буолаллар да. Онно утуйан хаалыахпын сөп. Наһаа үчүгэй. Антон бу те эдэр хаһаайкаларга тугу баҕарыы тигити? Ото мин билигин дьиҥинэн наһаа үчүгэй бириэмэ кэллэ дии саныыбын. Интернет ситимэ киһини үөрэтэр били туох наһаа элбэх. Киһи баҕарар киһи туохха баар үөрэниэн сөп. Кинигэлэр араастара баар. Кинигэ, кинигэ арааһа, үөрэтээччи да элбэҕэ, эн марафонуҥ дааны төһөммө. Ол иһин опытна киһи киһиттэн үөрэнэр дииллэр бат. Ол иһин туохтан дааны толлубакка киһи баран иһиэхтээх, бииртэн биир хаҥаттан сыал, сыал туруорунан. Уонна Киһи кырдьыар дылы сыаллаах буоллаҕынан кини уһуннук олорор дии саныыбын. Ол иһин киһиэхэ мин били быраас киһи быһыытынан дьоҥҥо били качество жизни диэн понятие баар да. Ол иһин киһи дьоллоох буолуохтаах. Биһи манна бу сиргэ дьоллоох буолаарбыт кэллэхпит дибэт да доруобай буолаарбыт. Ол иһин киһи дьоллоох буолуон наада, доруобай буолуон наада, позитивнай настроениелаах буолуон наада, үөрүөн-көтүөн наада. Дьэ, оннук тыллары биһиги истэн баран Наталья Владимировна улаханнык диэн махтанабыт, тиэргэҥҥитин, үүнээйилэргитин көрдөрбүккүтүгэр. Уонна дьэ, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Пока-пока!